Nɛy kɔn diaal kɔn nɛy tin ci ben kä lany kɛ jɛn thaak mɛ. Ɛn dämuɔɔr in David Kɛkil ɛ Gambɛlɛ. Ci lɔcdan tɛth Kuoth kuɔcɛ kɔn nööŋ kɛ juɔk in bäkɛliɛn rɛy ŋi̱i̱cä cäŋ lɔ̱ŋ mɛ la kɔn a lɛ ni ciaŋ. Ɛn walɛ bi kɔn kulɛ ŋi̱eec ni cäŋ ŋuarɛ juɔk kɛ min ca lar i̱ wä nath nhiam kɛ ŋa̱th. Bi kɔn kuɛn kɛ ɣöö Israel ciök ɛ 14, bɛth 13 wä ni kɛ bɛth 31. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ kuɛn kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kuɛn lam ni Baibol kɔn banɛ wä nhiam kɛ kuɛndɛ. Ya min ca gɔ̱r thi̱n ca lar i̱ cu Muthɛ naath jiök i̱ cuarɛ dual. Kap lo̱ckun piny. Guɛcä ni ka̱n in bi Kuoth Nhial in kɛn yɛ mɔ bɛ la̱t ɛn walɛ mɔ kä kɛn ji̱ Israel kä kɛn ji̱ Egypt. Ci guic yɛn kɛ ti ciakɛ bi mɛn nyɔk nin. Amɛn cɛŋ kɛɛl. Ca lar i̱ bi Kuoth Nhial ko̱run kɛ̈thikä a bi duundun biɛt. Cu Kuoth Nhial Muthɛ jiök i̱ ɛŋu cio̱lɛ ɛmɔ kɛ wi̱i̱ ɛ? Lɛr yɛ ji̱ Israel i̱ a kä ɣöth. Kä ji̱n kamni kɛɛtu nhial bi tetdu cu riɛny wi̱i̱ baar. Ku yiër cu da̱a̱k dɛɛr kɛ ɣöö bi ji̱ Israel bar ŋuɔk kui̱c a köödɛ. Kä ɛn bä lɔ ji̱ Egypt jakä bum kä bikɛ kɛ guɔ̱r amäni rɛy yiëër. Bä rɔ yuɔth moc kɛk kɛ Pɛro kɛnɛ rɛm kɛ diaal, kɛ thurbiɛlikɛ kɛ ji̱ jiöknikɛ. Mi ji̱ Egypt a ku ŋa̱c i̱ ɣän Kuoth Nhial mi wa Pɛro kɛnɛ thurbiɛlikɛ kɛ ji̱ jiöknikɛ wä tiam. Cu jɛ Kuoth ëë ci wä nhiam rɛm ji̱ Israel rɔɔdɛ woc. Cuɛ ben jɔkdiɛn kä cu pua̱a̱r in ci rɔɔdɛ cuŋ rɔɔdɛ wä cuŋ jɔkdiɛn bä. Cuɛ ben kamä rɛm ji̱ Egypt kɛnɛ rɛm ji̱ Israel. Cuɛ tekɛ pua̱a̱r kɛnɛ muth mi cu wɛr cuɔth kui̱ kɛl. Kä cuɛ tekɛ buay kui̱c in dɔ̱ŋ. A kɛ rɛm rɔ mat ɛn wɛr ɛmɔ. Cu Muthɛ tetdɛ riɛny wi̱i̱ baar kä cu Kuoth Nhial bi baar cua jɔk kɛ jɔm kɛnyɛ ca̱ŋ mi bum. Kä cukɛ rɔ käk kɛ wɛr ɛmɔ kɛɛliw. Cuɛ bar köt ɣak kä cua pi bar da̱a̱k dɛɛr. Cu ji̱ Israel bar jiɛth kui̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kööt. Cu pi ce̱tkɛ pɛny cuecdiɛn amäni camdiɛn. Cu ji̱ Egypt riŋ kɔɔriɛn cukɛ wä ni dɛɛr baar amäni jiökiɛn diaal kɛ thurbiɛlikiɛn amäni ji̱ jiöknikiɛn diaal. Mëë ruɔ̱ndɛ mëë pay naath kɛɛl cu Kuoth Nhial rɛm ji̱ Egypt guɛc piny kɛ mac kɛnɛ pua̱a̱r mi te cuŋ i̱ wi̱cdiɛn. Cuɛ kɛ riɛth, cu thurbiɛlikiɛn dööt kɛn kɛ lɛ wur ɛ gɔaa. Cu ji̱ Egypt wee banɛ rɔ nhiam, banɛ rɔ nhiam ji̱ Israel. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ko̱riɛn kɛ̈thikä nyienyɛ kɛ ji̱ Egypt. Ɛn wanɛ cu Kuoth Nhial Muthɛ jiök i̱ riny tetdu wi̱i̱ baar kɛ ɣöö bɛ pi cu nyɔk kɛ ley ji̱ Egypt. Bikɛ ji̱ Egypt cu ben muɔ̱ɔ̱c kɛnɛ thurbiɛlikiɛn kɛ ji̱ jiöknikiɛn. Cu Muthɛ tetdɛ riɛny thi̱n cu pi rɔ nyɔk kɛ ruɔ̱l bakä nikɛ ciaŋdiɛn in wen. Kä cu ji̱ Egypt rɔ bänikä kɛn kɛ pi̱w. Kä cu Kuoth Nhial ji̱ Egypt cu ma̱r piny baar. Cu pi luny gua̱thnikiɛn. Kä cuɛ thurbiɛli diaal kɛnɛ ji̱ jiökni diaal kɛ rɛm Pɛro diaal tëë guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ Israel muɔc. Cuɛ thil ram kɛl mi cu duɔth tëëkä. Kä cu ji̱ Israel bar jiɛth kɛ gua̱a̱th mi kööt a ci pi rɔ käk ala pɛny cuecdiɛn kɛnɛ camdiɛn. Ɛn cäŋ ɛmɔ cu Kuoth Nhial ji̱ Israel kɛn te ni ji̱ Egypt kä cu ji̱ Israel pua̱ny ji̱ Egypt tin ci li̱w nɛn thok yiëër. Mëë ci ji̱ Israel tim in di̱i̱t ci Kuoth Nhial a puɔ̱ɔ̱r ni ji̱ Egypt nɛn. Cukɛ Kuoth Nhial luɔth kä cukɛ jɛ ŋäth jɛn amäni lɛɛt ni Moses. Amen. Ce̱t mi ji̱ kɔn liŋ ɛn wanɛ mɛ. Cäŋ ni mëë thilɛ kɛ ŋa̱th ɛ cikɛ dee dual. Ɛŋu ci Kuoth ɛ lɛt kä gaat Israel ɔn cäŋ ëëdan? Kɔn liŋ ni̱n kä ciöök 13 ɛn ɣöö gak kɛn jiök kɛn Moses i̱ ɣöö thilɛ gua̱a̱th dee ni kuɔny thi̱n ci ŋuɛ̈ni ɣöö dee ni loc kä Egypt kɛ ɣöö dee kɛ ji̱ Egypt wä lɛt ikä. Kɛ ɣöö ci Muthɛ riɛt Kuɔth ŋäth kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Cuɛ naath cum ɛn ɣöö yɛn cuarɛ diɛɛr kä cuarɛ dual. Riɛt nhiam min cɛ lar cɛ riɛt da̱ŋ ŋuan gɔw ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ lar. Riɛt ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Riɛt da̱ŋ ŋuan ti dee kɛn ɛ mi bec bec dee kɛn ɛ rut kɛ kɛ. Ɛ kuath gua̱a̱th in ci kɔn tekɛ mi bec mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Riɛt da̱ŋ ŋuan ti la cuɔ̱ŋ mi kɔn bä ti ya la tin Muthɛ lɛt ji̱ Israel jɛn cäŋ ëëdan cɛ kɛ jiök i̱ cuarɛ dual mɛ nhiam. Ɣöö kɛn bikɛ ŋɛ̈th ni Kuoth, ci kɛn bi te riɛt riɛt, ci kɛn bi dual, ci kɛn bi te gɛr gɛr rɛy lo̱cnikiɛn kɛ ɣöö mi dual kɛ kɛ mi kärɔa, ram mi bi luäŋ kärɔa, jɛn Kuoth. Jɛn Kuoth bi gua̱n tɛ̈r yɛn jɛn bi jɛ tiam. Ci Icaya kɔn tiɛm thuɔ̱k ɛmɛn ɣöö te ji̱ ŋäthä rɛy teni Kuɔth. Kä bɛ lɛt kɛ kui̱diɛn mi wä kɛn ɛ wä nhɔk ala Kuothdiɛn kä kuääriɛn. Cɛ kɛ jiök i̱ cuarɛ dual ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Cuarɛ diɛɛr ɛn Kuothdun. Ɛn bɛ yɛ moc buɔ̱m kä bɛ yɛ luäk, ɛn bɛ yɛ kɛp kɛ tet cueecdä min bum. Kä ɣöö ɛn Kuoth Nhial ni Kuoth in ci tet cueecdun kɛp. Ɛn ɛ nɛy jiök ji̱ cu dual, ɛn bɛ ji̱ luäk. Isaiah cio̱o̱k 41 bɛth 10 kɛnɛ bɛth 13. Riɛt rɛwdɛ jɛn kap lockun piny. Ɛn ɣöö bi naath lo̱ckiɛn kap piny. Cä lot ni ɣöö bi naath biɛt kä bikɛ tin bi tuɔɔk bi kɛn kɛ kulɛ lip. Nyothɛ ni ɣöö bi ŋäthdu bi lath kä Kuoth kä bi tin bum tin bɛ lat bikɛ lip kɛ ɣöö jɛn bɛ duɔɔk dhil lat. Cɛ kɛ nyɔk jiök ni guicɛ ni ka̱n in bi Kuoth nööŋ, ka̱n in bi Kuoth ɛ kɛn yɛ mɔ bɛ lat ɔ ɛn walɛ. Kɛ ɣöö bi ŋa̱thdu pi̱i̱th kiɛ bi ŋa̱thdan gɔaa, wa gɔaa ni gɔaa ni ɣöö dee kɔn ruic Kuɔth kɛnɛ luäkdɛ, dee kɔn a lat, bi loc kɔn tɛth, ta̱a̱n cɛ kɔn luäk kɛ jɛ, ta̱a̱n cɛ yac ni rɔɔdɛ. Mi guici ɛ lipdu kɛ wäŋku. Guɛc kɛnɛ ciöör te kɛn kɛ dɛɛk. Guɛc a ŋa̱th, ciöör a thil ŋäthä. Mi ci waŋdu lɛp ca ji̱ jiök i̱ gui̱cni ɛ ɣöö bi tekɛ ŋa̱th, bi tin ci Kuoth kɛ la̱t bikɛ guic. Tin la Kuoth ka lät, tin gɛɛc na, tëkdu ciɛ ka̱m Kuoth kä bi tin bɛ la̱t bikɛ dhil nɛn. Tëë cɛ la̱t pan bikɛ tit, cikɛ bi pa̱r wec. Muthɛ kɛ jiök Kuothdun bɛ ko̱ran kiɛ Kuothdan bɛ ko̱ran lot bɛ jɛ tɛr, bɛ ko̱run bɛ jɛ kɛth kɛ nɛmɛ nyuth jɛ ɛn ɣöö bi Kuoth ɛ dhil la̱t, bɛ ko̱r tɛr kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. Kuoth cɛ ko̱r tɛr kä Calvary. Cɛ riet mi jakä thuɔ̱k ɛn ɣöö ci Kritho ci Cɛytan cɛ puɔt kɛ ɣöö bɛ kɔn ka̱m tëk mi do̱raar. Kä kɔrɛ, amäni ji̱ Egypt cu kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kuäär ni Kuoth cɛ ko̱r cɛ kɛ̈thikä kɛ kui̱ ji̱ Israel. Ɛn wanɛ mɔ do̱ ci Kuoth cɛ Muthɛ jiök i̱ wiaa nhiam. Wiaa nhiam kɛ ka bi jääk bɛ wä nhiamdun kä bɛ yɛ bo̱th. Wanɛ mɔ cu jääk wä cuɔ̱ŋ nhiamdiɛn kɛ pua̱a̱r kä cu cuɔ̱ŋ jɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö bɛ kɛ gaŋ kɛ rɛm min bi la rɛm ji̱ Egypt. Ca Muthɛ jiök i̱ riny tetdu, riny ni wi̱i̱ baar. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn cu Kuäär Kuoth cu pi̱u cu wä da̱a̱k dɛɛr kä cu jɔm jakä put mi ko̱t bi ko̱t piny. Ɛn gua̱a̱th mɔ ji̱ Israel cu rɛy yiëë rɛy baar mi thil pi̱u. Jäl kɛn ɛ ko̱dä. Kɛn ji̱ Egypt kɛn kɛ cuɔ̱ŋ, kɛn kɛ ga̱a̱c kɛ nyuuth ci tuɔɔk. Cu kɛ lɔ nyɔ̱ŋ rot in kɛ luuŋ kɔɔr wä kɛn guur kɛn a rɛy kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛn kɛ min bi tuɔɔk, kɛn kɛ dueriɛn, kɛn kɛn ɛ kɔn ŋɛ̈th, kɛn kɛn ɛ ŋa̱c, kɛn ɛ cop lɔcdiɛn. Amäni mi cikɛ cuɔp ni dɛr baar. Ca Muthɛ nyɔk jiökni ku tetdu ku nyɔk rieny. Mi ji̱ Israel diaal thuk kui̱c, cu Muthɛ tetdɛ rieny. Cu bar, cu rɔ nyɔk loc guäthɛ. Cu pi̱u, cukɛ rɔ kɔŋ kɛ ji̱ Egypt. Ni kɔn kuɛn ni, cukɛ rɔ ban kɛ kɛ. Cukɛ rɔ ban kɛ kɛ. Pi̱u di cuɔ̱ŋ la pɛny. Mi ci rɛth ni wi̱i̱ nath ni nhial ni thɔŋɔ. Thɔr biɛli ci cu tuɔk ni ɣöö dötkɛ, thilɛ gua̱a̱th leny kɛ kɛ kui̱c baar, bikɛ dee kɛ leny. Cu bar cu kɛ ŋak, kui̱cä kɛnɛ kui̱cä, nhiam kɛnɛ jɔk, gek cam cuec. Cu pi̱u kɛ cu mɔl piny ce̱tkɛ mi ci kɛn kɛ mɛ te wanɔ. Thɔr biɛli kɛnɛ rɛm gɛ liw in ci wä rɛy baar. Cu kɛn cu ria̱a̱r in gua̱a̱th mɔ. Thɛr ram mi ci lɛ tik. Nɛmɛ a jɛn ko̱r in ci Kuoth ɛ tɛɛr. Kuoth la jälɛ kɛ nɛɛkɛ kɛɛl ce̱tkɛ mëë cɛ lar ji̱ Israel ɣöö ɛn bä ja̱l kɛɛl kɛ yɛ. Ni mëë lar Muthɛ ni ɣöö jiökni kɛ ɣöö ci kɛn bi dual. Ɛn walɛ bä lɛr jɛ kɔn ni ɣöö ci kɔn bi dual. Ŋot gua̱a̱th, ŋot gɛm di̱i̱t lethɛ kä wëë kɛ wä nhiam rɛy ram kä kɔn diaal. Ji̱ ŋäth tin go̱o̱r Yecu Kritho. Mi can riet ɛ te tim bi kɔn jɛ ki ci kɔn bi dual banɛ rɔ pal piny kä bi kɔn gui̱ny ni min bi Kuoth ɛ la̱t. Yecu Kritho yɛ thia̱k ben kä bi kɔn luäk, luäk kɔn kɛ minitni kɛ sɛkɛni, luäk kɔn kɛ ni̱n kɛnɛ thaani, luäk kɔn kɛ juɔkni kɛnɛ pɛth. Kä luäk kɔn rɛy runa mɛn cäŋ ɛn bi ben Kuäär Yecu. A liak ti Kuoth kɛ ca kɔn la riet cumä ti̱ti̱ ɛn bi Kuäär bi kɔn yop. Canɛ gɛk alaŋ. Lɔcɛ tɛth kɛ ci nɛ yop mɛn thaak mɛ. Cuɔmni diaal i̱ cak liŋ rɛy riɛn tɛth rɔ̱diɛn gua̱di̱n yopni kɛ rɛy cɛrɛ da kɛ ɣöö ci nɛ ti diaal thiec ci riɛ cu Kuäär in di̱i̱t. Amen.